Madzulo abwino, uthenga wanga ukupita ku dziko lonse maka pa nkhani yokhudzana ndi chimanga. Mitengo ya boma inaperekedwa ndipo aliyense akudziwa, koma pali makampani angapo mkanengomu amene akugula mitengo imene boma silinanene zimenezo. Akutsitsa kuchoka pa mtengo umene boma linayika, akutsitsa pansi. Ndi alimi amadandaulabe kuti chereza wadula ndiye chimanga chinenenaso chikwere. Ndiye inuyo pa mtengo umene boma anayikawo anthu ena amanyinyirikabe. Ndiye inu amwenye mutsitsabe. Ndiye ndimafuna ndikuwuzeni, ngati mufuna kuti muzigula chimanga, ingolima nokha. Muli ndi ndalama, pezani minda, popeza kuno mdatambalala kumalawi kuno. Pezani minda, muzilima, mukatero mutenge chimanga chimenecho muzikagwiritsa ntchito zanu zimene mmafuna mumapangazo, kani zakudya za nkhuku kandi chani, muzikapangira zimenezo. Koma zonena kuti chimanga nkumagula kwa mlimi mtengo womubera, ndichenjeze pano, musiye. Njala ilipo, siyoti so kapena kuti tinganamizane mdziko muno, njala ilipo. Komanso ndimafuna ndinene aboma msonelere zinthu zina zikuchitika. Kwa zaka zochuluka amwenye ena akhala kuchita zinthu ngati kuti iwowo ndithu ndiye mbadwa, kapena kuti ndinene kuti iwowo ndiponso ife anthu akudafa amene dadzafika mdziko muno. Ayi, umagula chimanga pa mtengo wombera munthu, umagula soya pa mtengo wombera munthu, zimenezo sitikufuna. Ndiye chonde amwenye uthenga ndiwaulere, ndikulembanso kalata ikupezani mawa. Sindikufuna olo pang'ono kuti amwenye muzibera anthu osaukitsitsa makamaka achewa, musiye mchitidwe umenewu. Chifukwa kubwera kwanga ndikudzakoza zinthu zimene zaonongeka kwa zaka zochuluka. Mchewa si munthu oti nthawi zonse muzimlemelera pa msana pa mchewapo. Ntchito yolima ndi ntchito yovuta kwambiri, kotero kuti mchewa wina aliyense adzione kuti ineyo ngati kalonga sinisekerera malonda ena aliwonse amene afuna kupsinja achewa mdziko muno, kupatula kuti government ikupanga kumbali yake, koma ineyo pandekha zimenezo sizitheka. Tiyesetsa kuti mitengo ikhale yolondola, yogwirizana, kuti mlimi pamene wagulitsa chimanga kaya soya kaya mtedza apezenso mwawi okagula fertilizer nthawi yogula ikakwana. So amwenye nonse muyembekezere kuti ngati mufuna kugula katundu, ndiye kuli bwino chimangacho ngati ndi mtedzawo muziposera pamenepo, koma osati kumbera munthu. Ayi.